Kechengsi Dorsing Terang Chesong Memorial Knockout Football Championship Tournament ke pathu Kecheng. Baithal ang so sector checkpoint entry good tax alam kya pathak pherang kya pen kahomida. Aranam te plong ke se sub branch hin pen pherang kya mai ki pham. Kardom pinikar bi prime time birta halong pen nilesami rani te mungpi. Tang te pinikar bi prime time birta arjuita. Piniphai kuni ni phain koyarni dardali de soirong pi pathuak lamalong ta dokla pen chepatre pi pongsi. Kechengsi Karletang Dorsing Terang Mate Chesong Memorial Amen Pen Knockout Football Championship Tournament ke pathu ke pangcheng. Porpha hinia por pen kangpua jame paman pongsi Karletang Dorsing Terang aphan melor kaisi chikimopo. Bangso kangpua mayalong aluhiaman pen kachetongdon APHL si Dhansri aru amaipu Mohan Singh Tokbi, Deepu LA Klembang, Rup Singh Inghi, Tado Club Ameipu, Ganesh Rongpi, Junbang Raja Hanse, Rong Asar Desoy Rongpi, SGB Khor Singh Timung, VDC Desoy Rongpi, Meipu Junbang Lapen, Karolitang Dorsing Terang Ahema Soratum Chetongdu. Kechengsi Kangpupon Ame Chalong Kachipati Ponke, APHL si Football Team Pen, Deepu Yuddha Football Team Ang Bongsi, Patupon. Kado kawe pen tim thom kep andoji. Lapen football cricket pen chenglok ke pathua son an ke pathu nangji. Lapen opra na phanta mesen. Anparta pathu thekser pulote army police abo ringa warsai kelong ta joy ke pusi APHL si Dhansri aru ameipu Mohan Singh Tokbi pen ningje po. Beta kelang arah depan kardom payur lo kardom. Ini Dondoli desa rong pirong dak football khela laso cheng pon lo lasi aso khela long pini Yuddha lapet versus APHL aso ambong sidon pathu bom lo lasi total ke 30 team do lasi khela ke isi Munida live belong ke isi kemenai pule pudam tachok ate isia career lagi taso pathu thek sar pulote sakuri pene ta ke long joy ke pen police puno army service puno laso ke long bang joy pik pen ke isi help hanameo asi football khela an ke lata isi mesen lo football khelata lapen ke cricket lapen ke ason son na khela do lang lasi lagi isi mesen la hai khela ke isi physical fitness afan lapen health han neo lapen lasi health is well lasi health le mesen bolate lata tangka paisa lata reading do werpo lasi health cebonai pote lahai khela football puno volleyball puno lahai kenang shot mithang alai belong ke lasi anutin phanda nili chuningri laso khela bang anutin ta mithang career cebonai phan kaboroji phan chuningri lo lapen gadak jitu organizer dak local jitu tado team club laso korte atum phanda laso ke organize theke pot nilihin pen chorolo lepen alang tuhan suri akadam ta pajirlo lepen ke ladak ilitum laso khela pen isi hawar isi mesen ilitum lata isi entertainment asong ilitum laso apor padam new khelata laha entertainment kemenai hormu pinanglo lasi khela dhula ke elitum kaita duwer nangi lasi dak laso khela ke elitum penangan
dak khela pon lo la sok club along penta so football jitu playground itu desoi rongti football playground along penta penang an nong me chithang lo adak player tu khela ke me pen isi khawar da isia ke me lepen isi nong me wan lo la player tum ta la si player tum paneli choro lo player tum panta ahin hin pen ke wang player tum paneli choroing tu la si player tum panta ing samjin pen pathu thege pan hang ka sik sak aweda ji pan pathu pa meje pan sinili kecheng pen hak kijuran ta choning ri padikrim lo kardom luli de soirong pi rong long pini labangso football championship pathu pod lake litum akedam tang nilitum tado club player dorsing terang labangso alang limen a memorial pensi pathu pon lo nasi ladak pini laso memorial bang kecheng silang lapen laso ke pathu nangkok adima bang ke nilitum kedam tang alang li pen pathura pedahut halabang sohut 1994 3 malom ke nilitum pathura pet kasalik along sitame nilitum batai hini ke thom hadak championship 1 rablong lo alang li pen so masi alang li ke pathu interest do o sitame alang le arta ve pin lang bang ki so cholong lok ajoi ni masi alang li sopir the pen chi obub lo lasi labang so alang li phaning a ching sam lo se pin ni li tum rong isi ning kichiduk pen si alang li phan ha chom rong me hirjume pen aning kang sam sita me padonang ko si ni li tum labang so memorial alang li men pen ki bipon 1954 arona tengpen council atom amithang jakong chehar jaksi karbianglong border ke do analong entry good tax pang nipon lastopen baithalang so sector checkpoint along ke damtang nipia prang impupon lastopen angtang pen kewang jojor chulang atung tangka kitu selada jok lam ki paklangsi council soraphan nong nojo tangka bc ke hangpwa lam ki lapen pithek thepusi ongdung biha bepar mate businessman atung pen nintin lastopen ninia prang nogao acs anania laskar adimalong na humisi ladake karbianglong ahoy kali lake nogao district ar lake inghap cheknang chi pusi putika lapen illegal asai si claim rong pusi ningje teta lastopen nona matke labangso good tax kapang ni adim inghap cheksi thekpon lasi ahok kopi koston ma alam lang poniksin to nilitum ladak boi thalang so sector entry goods tax pencil non ningje bom lo nili chasong de nili men pencil ladak entry tax goods nili tender mari pen nili long dun lo nasi nitum ladak gate ka khuli pen niplian chot lang bepari tum ladak napu nogao district pen nakilo da bepari tum pen nitum priceless ateng pen nilitum tax ung bom amat ola bepari tum bang patumi pen patumi dik bang ke lapu karbiang long pen ke damagarita khangchek ke lapu kampur pen ke wangagarita nang palut long ledet good sai lasi nilitum bang ningje tung bang ke nilitum ladak chopape nilitum ladak priceless ateng sipine an ke laso goods tax bang ke 1954 a act through pen nilitum bang council tum ladak laso goods ka khuli lo lasi nilit patumi dak nilitum border adung shopping market long meeting do bepari association tum la tom meeting do lo anke alang litum hula dak news channel long kipu bangke nilitum gari anam pasodak ta hoke en latum alang litum latum mang kipu nilitum surip khosi en posipo lasi nilitum long price list ateng langdam pulote nilitum ke hokep troxy cap then 150 rupees lapo anchot nilitum bang anta nilitum han directly nilitum han nang blame anke patumi nogao district pen ananya laskar ku acs circle officer alangli bang lo bang pen
dak nilitum adim wangsi nilitum hanangi puja nang litum la dak entry goods tax la kakuli la ke illegal amar nili bang arjulo pipot ma illegal pumat alang li bang ningje lo ja nilitu la ke Nagaon district pusipo amar nili bang pulo nili ke council gate arlo si kakuli la ke council authority pensi nilitum la dak kakuli lo anke alang li bang pulo la sut council gate ta illegal pusipo nang lituma border ke Borpani bridge pensi border pusipo Itum Karbi Anglong border bang lapuan bang ke Nagaon district possible. Amat nili bang pulo. Lapuan pulo te mem nili bang ke lada ke land dispute alam bang nili ke thang la pudon thek. Nili phakdun bang ke nangli lasu land dispute alam arjuji pulo te nangli council long le chingki damoy. An sitame nangli goods alam nang arjuji pulo te nili lasu lam bang nang phakdun ji lam lo. Alang li goods alam thang da nang arjuje. Sidha lasak illegal pumat alang li bang foto nang tuli tekang mat alang li bang kampi. Nambang. Nason dak taka goods tax along ka prek Karbi Anglong lo kin bida doma. Kalang ladak alam bang ke non Karbi Anglong East Karbi Anglong na tu already cheng elo. Anke East Karbi Anglong dead ali di Mahasau long bang ke already latum ningkan ke bagdolo. Nitep ke po bagdolo latum tarung bom. Nilitum bang ladak West Karbi Anglong long non si cheng la. 1954 act supen. Nasi lapu East Karbi Anglong ta already chengel lo pot ladak West Karbi Anglong ta tender klang lo la support sini litum mari don lo amat long don lo la support sini litum bang ka bohai Kuma bang puno bang so get si en ang si withdraw ning si tu bang. si withdraw nang ji pu bang ke ladak bepari tum lo bepari association tum patumi meeting do lo la so get dolong le pusipu at heman ni litum hanang rung tabaret pusipu la son sining je anta ni litum bang e price list ateng se ke dampot kait price list ateng se ke dam lo ni litum bang namang Acha non lapu nang litung ke border area lapu se Nagaon district pen ke ba tum fan ko penela trading license Karbi Anglong ke kala la supu thak ta ninje nang ko ni liba trading license alam ni lithan lo je lapu Karbi Anglong business nang claim phan wang polote nang cho jor phan wang polote hormu hortar la hai nang cho jor phan wang polote trading license sema nang ji Karbi Anglong under a trading license la si ni lituman than lo than theke kali lo hai an sitame alang litumbang ni litumhan directly a price alam pen si ni litumhan direct nang condemn okay la si ni litumbang ta ninje daktung ni litum ta price list ateng si KM an ke lapu aro sonlam ni libang mention tung bang ke ni litumbang local tumpen bang ke local tumpen bang ke rung tapte ni litumbang okay ladak mane phat chot phat pen longhong chot phat pen lapu bojar ke jordam ta ho hai bang ke rung dunde ba mane bi ta ho mane bo jon thok bak che pon lok ta ho mane sang sok la hai che pon la hai bang ni tumang rung dunde local tumpan bang ke Acha ison lam nang litum ni pli lo mati di corporate tang input pen hai kala ala bang song bang pen pu Nagaon district pen Karbi Anglong long be parang claim tum trading license lapu son ki ot holder tum ma mata no na mat ke avela okay la sini litumbang la ekta notification son lo alang litumhan pu bom lo je trading license bang semar nang ji Karbi Anglong under trading license no hole nang litum ladak hormone hortar nang jorphan bang long lelo first ke warning si pilo and that mo apor nang kok mati trading license semar la so poche hula so apor ateng sini litumbang ka adjust dun bom lo an ke tax rung dun bom lo Nizang Karbi Anglong Amreng MAC constituency arlo arnam te plong ara daton ke du ke tha ke sunga pothak arnam te plong ke SA sub branch ami phu Sanjit Inghi lapen kong chun bang nando tero natom chipain pu pon pen rat aki sunga pothak ka chathan chi aphan pherang ke achataya long ke Lasong sialang litom pen ka chathan pon arnam te plong angkang arlo kaddo kawe rong inquire so se arong Non nabang so sorkar Karbi Anglong angkang pina ana dingalong kaching thur asayamo ke dengpon doota sitame aranam teplong arungalong akinang sot rat akar I towar me lang lapen kecher ya hem ka vedeta putha chathang KSA songja potum pen Karbi Anglong autonomous council kacharia tumaphan lahai hoi kaching thur asayamo aranam teplong arungalong tame Kedeng ponja phangsi katuning ripon patu
Kheroni pen Edward Pisoripo Kat News. Nilitum nang cepat pen dia ko pen ta fancy curu nang ji alang litum halubing pen dak arnam teplong mate nilitum arnam teplong karbilo chabe asom mate Kheroni andar KSA sub branch president nili Sanjit Dinghi lapen nili pu RE do akon chun bang ake hai anon teron lapu nitum mengjir nitum masu ingjir kaching honnai ini monjir atopi lapen nal tum hanang chup ha hanang kok alam the bangke nil tum ta mises ki pi gang tum bang ala pu helo jasim het pet bang nil tum ke dam ke bang apu thak sapsu kadore do lapen chuklem chodam mate ke dam dak han bepar baha pen chinglok abang mate school la student han lu nang ke han mate student daken lu kacharli ke dam enan ka siksak do la bangke prabjin pen matela Karbianglong Autonomous Council ake hai Dr. Tram Long Hangaphan prabjin pen nang chelang asonte me party pusi nili laso media fresh media cast news golodak gupet lo ladem han kachun ri katung mangalason hello laso ajai mek long ke theng no la pen du thulang nilitum kaching hon nai dak kupli mate ake hai Rina terang pia phanta frabjin pen la arnam teplong nang chelang asonte mi exenji pusinili la pret mit along pini ke chupha long nili kladak waisa pen nili nang tung laso nang cherap dun ji along nil tum tuwara nang ni kupe dagar nam teplong nang ji mayota kar bilo chale asong ke tuwar phan hang det tu ke ning no i la nili kladak pen bang chini yang tung mate chini dak bang gambra duan rong pri pho gambra duan ta nil tum long laso atuara futhak nil tum kedeng executive long kedeng abang ke nang chikroi dun nang chidon dun usini lining chithe lapen la so long nang pachirap duni yang pachitu dun ji bang ke Kheroni ke hai KSA have branch president Rajiv Pro lapen du thulang nitum long nang ke japon thip ke chok chigili anak pakeng konver hamren regional committee ake hai poson tuing ti lapen du thulang pongchun bang ake hai andhuni tisu alang litum hansi nili plardak pen mate whatsapp pen chunun wi kang tung ba alang litum nangar japon pu laso nilitum ke chok che along mena pakeng pu mi mrundam kon pu pusi nili pini laso apres mi theng long kaning je ke lahilo nal tu bhanang chu panang ko lam thela si nang pali piwek kha pusinal tumang no nang chunun wi lo lapen du thulang la tu nili konchun bang le aku nang thana Lito apa na kecup hapot, lito mapor ting pen nagapili pot tasi komuni litum arnan tiplong KSA sub branch along hamay pu lito ma president Sanjit Dinghi kaya along lipus tami nang tanlo tasi nilitum abang so press meet kipa alam thi bangkela hello nilitum rong along high school pendang lok ba nilitum kidam kiwang nilitum kidam college kidam lapen nitum rong along high school than bang atum pustame kumane ke Kheroni pen kumane ke diung muk pen pustame lang nitum kiwang pustame ka siksak ke do labang so tuwara putak nilitum ang song an nagapili idun ji apan sinal tu apan chup halola si alang nitum school along than bang atum pustame kiwang pustame ha Kheroni pen bang polo dak hidiki youth bati pidong an gari si ut tikang bup si akeng pen kiwang tikang kiwang bang si school long an kapelili tapi nilitum college ke dam bom atum pustame lapen Kheroni an school kidun atum kacharli dun bom atuman pustame nilitum rong pen keng pen dam si ha hidiki youth ba pidong an segel pustame gari pustame nilitum citikang kok si dadak pen ha kacharli hemat nilitum school heman kapali dun dun si nilitum son nakisung ki non ke bang idam tang ason thak thak non ke bang ji an nilitum son nakisung ki peda ji pen rong high school along pustame nilitum playground pen dang lok nilitum ring bell ba nilitum high school pustame la sona condition ke chetek long le ji mi sen pen nilitum mumara tum pustame ka charli long pe me pen la pen than ba tum pustame aning samjin pen ki than long pen nilitum marong anso si nilitum kaching thur ke chetek long ji apan nilitum and bate nili arnan teplong KSA sub branch pongchun bang
sa menili sa minang litum pan na chuni ridin lo Bipi lang na koi tegong lang mate litum dak na kiyap on ti basa ang pujot ai litum mi tegam long teng te adudu nang lela adu ang le son an ke anong padino na bange ang song an bang ke dak aki hai chu nang chi chakang lo jasta alang litum kupine kasik sak dokok ta tek mine rasi nang pali tong tek te lo mine ini chisi ko mine arnam te plong pan bange nang chelang li kunni litum ang song hin han mi arleng ke tigiding mata sorsan by son vet bang ke mate alang dum ke tong thima pujo nasi non bang ke paprap jin pen mate alang litum chirap rapet pen mate dak nang chelang dap tang son te mig par pegi ke te ke ding mata ni tum ansusi alang litum aking kamong tum arjab dum ji pusi Tang tipinigar bi prime time bir ta bang ke kang tonik lo kado ka betame do me thak me kurwang thu